Bismillahirrahmanirrahim. Wazkur isma rabbika bukratan wa asila. In the name of Allah, the Compassionate, the Merciful. And mention the name of your Lord during prayer, at dawn, and with the declining of the sun, that is, at dawn, noon, and in the afternoon. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu. Pendahuluan ketah kerja saya ini sengaja saya petik kata-kata setengah ulama tasawuf. Tuan-tuan tengok di situ, la yasbahul mar'u rajulan hatta yuladu marrataini min batni ummihi fa asbaha tiflan hissiyan wa min yadi syaikhihi fa asbaha tiflan ma'nawiyan. Seseorang itu tidak akan menjadi lelaki jati. Biasanya dalam ilmu tasawuf rajulan itu ialah seorang sufi, seorang sufi, seorang ulama sufi yang tulen. Jadi seorang itu tidak akan menjadi seorang sufi yang tulen kecuali orang tersebut diperanakkan 2 kali. Peranakan yang pertama daripada perut ibu menjadi tiflan khisian, menjadi bayi khisi, bayi yang ada tubuh badan. Ini yang kita lalui semua. Yang kedua, wa min yadi syaikhi, diperanakkan kali kedua ialah daripada didikkan tangan gurunya, tangan syekhnya, dia menjadi tiflan maknawiyan, bayi maknawi. Ada satu lagi ungkapan tak salah saya, mungkin tak ada di sini. Ungkapan itu berbunyi begini, ma aflaha man aflaha illa bisuhbati man aflaha. Ma aflaha man aflaha illa bisuhbati man aflaha. Seseorang itu tidak akan berjaya kecuali dia melakukan suhbah terhadap orang yang telah berjaya. Ini kita faham, ya? Jadi kejayaan seseorang itu bergantung kepada pimpinan seorang yang berjaya. Kejayaan seorang murid itu bergantung kepada bimbingan syekh yang telah berjaya. Selain daripada itu, tentang Adam itu pun ada di sini. Dalam muka 3 itu ada. Selain daripada itu, kalau kita lihat apa yang berlaku pada Rasulullah SAW. Rasulullah SAW disebut dalam Sahih Muslim, yaitu riwayat daripada Sayyidatina Aisyah. Sayyidatina Aisyah menyebutkan bahawa Rasulullah SAW apabila usianya mendekati 40 tahun, Hubbiba ilahi al-khala, Rasulullah dijadikan oleh Allah hatinya gemar mengasingkan diri, bertahanus di dalam gua Hira di atas Jabal Nur. Ini cerita ini semua kita tahu, masih ingat dengan sekarang. Tapi perlu kita telitikan
dalam hubungan kita membincangkan sih. Perjalanan tahanus Rasulullah di dalam Gua Hira yang makan masa begitu lama diakhiri dengan kedatangan Jibril menyampaikan 5 ayat daripada suratul Alaq. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Para ulama setakat yang saya tahu, saya tak tahulah apa yang tuan-tuan tahu. Kebanyakan ulama hanya menjelaskan apa yang tersurat dalam 5 ayat ini. Tapi jarang kita temui ulama yang menjelaskan apa yang tersirat. Yang tersirat dalam 5 ayat ini dan yang tersirat dalam latar belakang sejarah. Maksud saya ada 2. Ya. Ayat 5 ayat ini sendiri dan latar belakang sejarah turunnya 5 ayat ini. Kebanyakan ulama rata-rata menerangkan apa yang tersurat. Yang tersirat kita tak temui. Persoalannya, Allah pilih 5 ayat daripada beribu ayat Quran. Kenapa Allah pilih 5 ayat ini? Sebagai ayat Quran yang mula-mula disampaikan oleh Jibril kepada Nabi Muhammad. Tentulah 5 ayat ini merupakan ayat yang mengandungi perkara yang sangat penting, terutamanya dari sudut akidah. Dari sudut akidah, dari sudut ilmu. Tapi itulah malangnya para ulama menghurai, menulis, menjelaskan yang tersurat saja. Ada beberapa orang yang cuba menjelaskan tentang apa yang tersirat. Walaupun begitu ringkas, bagi siapa yang faham dia akan dapat faham. Antara yang cuba menerangkan apa yang tersirat ialah seorang ahli hadis yang bernama Ibnu Abi Jumrah. Seorang ulama hadis yang pernah cuba mensyarahkan kitab Sahih Muslim. Seorang lagi ulama bernama Syekh Abu Ubaidah yang meninggal dunia di pertengahan abad 3 Hijrah. Dia seorang ahli bahasa, seorang budaya Arab yang pernah menghurai apa yang tersirat dalam 5 ayat ini. Begitu juga di zaman moden. Saya temui ada seorang ulama tasawuf, kalau tak salah saya bernama Syekh Nikmatullah An-Nahjuwani. Beliau menyusun sebuah kitab tafsir, Fathul Ghaibiyah. Beliau ada menjelaskan apa yang tersirat dalam 5 ayat ini, terutamanya ayat yang pertama dan yang ketiga. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ayat ketiga, Iqra wa rabbukal akram.
Jadi saya nak tekan sedikit lah ya, tentang Kertas Kerja ini sudah ada tuan-tuan boleh baca. Jadi lebih baiklah saya bercakap yang mungkin tak ada dalam Kertas Kerja ini, yang saya pandang penting. Tumpuan renungan kita, pemikiran kita terhadap apa yang tersirat dalam 5 ayat ini memang sangat penting. Menurut tiga-tiga tokoh yang saya sebutkan tadi, Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq itu bukanlah setakat Rasulullah diajar oleh Jibril membaca 5 ayat ini. Bukan setakat itu saja. Itu yang zahir. Kalaulah kedatangan Jibril setakat untuk mengajar Nabi Muhammad SAW membaca 5 ayat ini, tentu tak ada masalah. Tak ada masalah pada Jibril dan pada Nabi Muhammad sendiri. Karena kita tahu ketika itu Rasulullah berumur 40 tahun. Dia paling fasih dan paling cerdik. Kalaulah Nabi Muhammad itu ibarat seorang murid dan Jibril itu ibarat guru, tentulah murid tak ada masalah, guru tak ada masalah. Tetapi apa yang tercatat di dalam Sahih Muslim ada masalah. Masalahnya ini sangat kabur. Ya, ulama tak dapat melihat apa masalah sebenar. Apa yang tercatat dalam hadis Muslim, Nabi dilaporkan menyebut ma ana biqari'in fa akhadani wa qattani hatta balagha minni al-juhdu fa arsalani. Itu saja laporan, sangat singkat. Laporan dalam hadis Muslim ini yang sangat singkat, yang melaporkan kata-kata Rasulullah, memang susah kita nak tafsir. Tetapi setengah ahli tasawuf menafsirkan sebenarnya perintah yang tersirat di dalam Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq itu dapat dipahami oleh Rasulullah. Tapi Rasulullah tak boleh melakukan apa yang diperintah. Yaitu apa yang diperintah ialah Allah perintah kepada Nabi kita Muhammad SAW supaya mengulang-ulang sebut nama Allah atau sifat-sifat Allah yang maha agung dan maha sempurna. Sifat-sifat uluhiyahnya dan sifat-sifat rububiyahnya. Sifat-sifat uluhiyahnya diwakili dengan sifat khaliq. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Allahu khaliqu kulli syai'in. Sifat rububiyahnya diwakili dengan Al-Akram. Al-Akram adalah salah satu sifat rububiyah. Nah, jadi menurut pandangan si Nikmatullah Nahjawani, Rasulullah diperintah supaya menyebut, mengulang-ulang, sebut terus-menerus nama Allah sambil tafakkur atau muraqabah. Allahu khaliqu kulli syai'in, Allahu al-akram. Yang ini Rasulullah tak pernah diajar. Sebab itulah Rasulullah mengucapkan ma ana biqari'in, yang diterjemahkan
aku tak boleh baca. Tapi apa yang tersirat sebenarnya aku tak boleh buat apa yang diperintah, yang terdapat dalam ayat ini. Karena aku tidak pernah diajar. Sebab itulah Rasulullah laporkan fa'akhadani, maka Jibril, kalau dari segi bahasa, maka Jibril pun memegang aku. Faghattani hatta balagha minni al-judu fa'arsalani. Ini tafsiran yang dibuat oleh setengah orang sufi, ialah maka Jibril memegang aku, ya, faghattani, menyelimutkan aku, ya, setengahnya memeluk aku. Hatta balagha minni al-judu fa'arsalani, sehingga Jibril sedar aku telah bersungguh-sungguh, maka Jibril melepaskan aku. Jadi ini banyak persoalan. Kalau dalam Tarikat Naqsabandi, Syekh Naqsabandi menjelaskan Rasulullah diajar oleh Jibril berzikir dalam hati sambil tafakkur Allahu khaliqus kulli syai'in dan Allahu al-akram. Bila Jibril ajar, Nabi Muhammad kita lakukan, sehingga maksud zikir itu tercapai, barulah Jibril berpuas hati lepaskan Rasulullah, dan Rasulullah menerima kesan daripada zikir itu. Dan ini kesan daripada itu dapat kita baca dalam setengah sirah nabawiyah, seperti sirah nabawiyah Ibn Hisham, sirah Nabi yang disusun oleh Syekh Ibnu Hisham. Dalam sirah Ibnu Hisham menjelaskan apabila Jibril dan Nabi Muhammad, ya, berpisah, Nabi kita Muhammad keluar daripada Gua Hira berasa lemah badan, sejuk, menggeletah. Dalam perjalanan balik, begitulah keadaannya sampai di rumah. Nabi segera merebahkan badan, tidak seperti biasa. Nabi biasa bila sampai ke rumah tidak seperti yang berlaku pada kali ini. Nabi segera merebahkan badan, kesejukan minta diselimutkan dengan menyebutkan zamiluni. Istrinya Khadijah pun menyelimutkan. Dan dalam sirah, kalau tak salah saya, begitulah Rasulullah terus terbaring dalam 1 hari atau 2 hari, atau dalam masa berapa lama barulah Rasulullah berasa segar badan, stable tubuh badan, hatinya tenang. Sebenarnya, ya, pengalaman Rasulullah atau apa yang dirasai oleh Rasulullah dari segi rohani dan jasmaninya, setelah apa tadi Jibril menemui kali pertama, menerima 5 ayat ini, sebenarnya pengalaman Rasulullah itu sebenarnya adalah kesan daripada zikrullah yang diajar oleh Jibril. Zikir itu menghidupkan hati Rasulullah, menanamkan, ya, tauhid, supaya permulaan perjalanan Rasulullah itu benar-benar di atas asas yang teguh, seteguh-teguhnya, seperti yang dimaksudkan oleh Ibnu Athaillah dalam kitabnya Hikam. Man asraqat bidayatuhu asraqat nihayatuhu.
Walaupun hikmah ini ringkasnya, tapi sangat penting. Boleh kita gunakan untuk mencerahkan pengalaman Rasulullah dalam pertemuan pertama dengan Jibril alaihissalam. Jibril adalah guru, Rasulullah adalah murid. Kalau kita pindahkan dalam istilah tasawuf, Jibril adalah syekh mursyid, Rasulullah adalah murid. Dan Jibril sebagai syekh mursyid, menerusi Jibril Allah telah limpahkan berbagai aspek-aspek atau unsur-unsur kerohanian yang Allah kurniakan kepada Jibril, terlimpahlah ke dalam rohani dan jasmani Rasulullah SAW. Kesannya, implikasinya, hati Rasulullah rasa takut, menggeletar, sejuk. Tapi berakhir dengan ketenangan hati dan stabil seluruh anggota. Inilah yang diterangkan oleh Allah dalam ayat 23 surah Az-Zumar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu nazzala ahsana hadisi kitaban mutasyabihan mathaniya taqsha'iru juludul ladzina yakhshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah dzalika hudallah yahdi bihi man yasha. Allah menurunkan sebaik-baik ucapan, yaitu sebuah kitab yang ayat-ayatnya kadang-kadang mutasyabih, kadang-kadang berulang-ulang, menggeletar seluruh anggota orang yang hatinya takut kepada Allah. Kemudian Allah tukarkan hati takut kepada tenang, seluruh badan menjadi stabil. Itulah hidayat Allah yang Allah sentiasa hidayatkan kepada orang yang dikehendaki. Jadi ayat ini menceritakan kesan daripada seseorang itu yang berzikir sambil memuraqabah terhadap salah satu sifat uluhiyah dan salah satu mana-mana sifat rububiyah. Kesannya hati jadi takut, menggeletar. Ini kesan daripada sifat uluhiyah. Tapi tidak berterusan begitu, karena uluhiyah Allah dan rububiyah Allah tidak boleh dipisah. Jadi seorang itu ingat kebesaran Allah, dia akan ingat kesempurnaannya. Kebesaran itulah yang mendorong kita takwa. Kesempurnaannya rububiyah itulah yang mendorongkan kita tawakal. Jadi sesudah itu tentulah Allah akan ubah daripada rasa takut kepada tenang hati, daripada menggeletar lemah anggota akan stabil. Apa yang disebut oleh Allah dalam ayat 23 ini, kalau kita ingin bertanya siapakah yang mula-mula merasa, siapa yang mula-mula menerima pengalaman seperti ini, maka jawapannya tak ada lain, Rasulullah. Rasulullah orang pertama. Sebab kita semua tahu innama khuluquhu al-Quran. Quran itulah akhlak Nabi, lahir dan batin Nabi. Jadi kita tak boleh nafikan. Jadi dengan pertemuan Jibril kali pertama menyampaikan 5 ayat, kita sudah dapat gambaran yang jelas. Ya. Pertama, wujudnya Syekh Mursyid. Kedua, ialah peranan Syekh Mursyid. Dan begitu jugalah ya, keperluan
si mursyid bagi seseorang untuk kesempurnaan hidup di dunia dan di akhirat. Malahan untuk menjadi hamba Allah sebaik-baik hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kita renungkan lebih dalam lagi peristiwa ini, maka kita akan dapat fakta-fakta yang jelas yang menyeluruhi, ya, rahsia-rahsia yang berkaitan dengan syekh, mursyid, hubungannya dengan murid, ya. Jadi seterusnya Jibril dengan Rasulullah hubungannya semakin erat, ya. Apa saja masalah yang dihadapi oleh Rasulullah ditanyakan kepada Jibril. Tapi kadang-kadang Jibril tidak tahu. Jibril tanyalah pada Allah. Misalnya satu ketika bila Jibril ditanya oleh Rasulullah mal ikhlas, karena Rasulullah ditanya oleh sahabat, ya Rasulullah mal ikhlas, ya Rasulullah apa itu makna ikhlas? Rasulullah kata aku tak tahu. Itu maksud Rasulullah tanya Jibril mal ikhlas, Jibril berkata aku tak tahu. Jadi ini satu pengajaran nih. Syekh mursyid itu bukan kasyaf semua. Banyak dia tak tahu. Bila dia tak tahu, dia akan, ya, mohon hidayah kepada Allah. Tapi kalau Salam alaik ya Rasul, salam alaik ya Habib.